zibá Mog bagir terrorist group asé, ibá óite, Bormar hókumot óite, Mog Rakhine koum óite beggún miliyaré Rohingya koumoré genocide gorábai de yián tui nize yó hoi faros, tui nize yó zanos. No? Zani baade zibá Rohingya koumottún Alekin Arsa hoiyóre zibá freedom fighter uiththé. Toi híbare tuáñra hóraf kiyólla banaiyó? Há? Híbare kiyólla hóraf banaiyó? Tuáñra Zoom meeting goríyaré híbare terrorist banaibálla sór. Híbare tuáñra duniyair nozor mar hóraf gorí félor. Fura koumor bútore fitna golai diyaré koumoré bák bák gorí félor. Há? Ére, tuáñra gom ói no faribá de niya. Asóle zin munafek ókkol asé, hítararé zindilla Allah subhanahu wa taala Abu Jahil tarare no goritta, tará zindilla munafekor hótom mari diyé, tuáñraré zindilla munafekor hótom mari de félaiye. Hétolla tuáñra honódin gom ói no faribá. Kiyá? Tuáñra zani húniyaré tuáñra iblis boni giyói de, cóitan boni giyói de. Buijjó né? Zani húniyaré tuáñra iblis boni de. No zaniyaré zodi bointa, koume tuáñraré maf dito. Ehón tuáñra fura koumor baite óite, Bormar hókumotor baite óite, Mog koum zin asé, báca Mog ókkol zin asé, inor baite óite, beggúnor baite, tamam history beggúnor zano. Zani baade yó tuáñra koum loiyaré goddari kiyólla goródde, e yiánottú sóbut óiye de tuáñra óilde iblis, cóitan ókkol. Akbor cóitan, turuwan ókkol tuáñra. Hotá buijjó né? Tuáñra zodi sóiyi bafe zodi zal moris háiyore, maye zal moris háiyore zodi tuáñrare zodi zonom dito, Islamor feçottú zodi óito, hók halal háiyore zodi, halali geza háiyore zodi tuáñrare zonom dito, aziya dú Rohingya koumor uore genocide óiye de, zulum óiye de, ín tuáñra bordac gorí no faittá. Tuáñra ínore bordac gorí kiyólla faro? Tuáñrar maa bafe tuáñrare halali geza háiyore zonom no de, tuáñra Islamor feçottú no, munafekor feçottú óiye de hétolla, munafek munafekor sóbot táke de. Munafek honódin mumin boni no fare. Cóitan honódin gom ói no fare. Yíayo tuáñrare zettót tuáñrar baf maye tuáñrare halali geza háiyore zonom no de, Islamor feçottú zettót no, tuáñra zettót munafekor feçottú óiyo, háram háiyore zettót tuáñrar maa bafe tuáñrare zonom diyére duniyai deháiye, Kiristanor solasol zettót solor, Yohudi Nasara ókkolor solasol zettót solor, tuáñrattún Islam hoóde íba dilottú neli giyé goi. Tuáñrar zibán ekkán Islamor akida asé, Islamor cora coriyotor kaida kanun ziyán asé, yián tuáñrattú huddutor baár kúli giyé goi. Yián zoriya tuáñrattú iman ki ói giyé goi, sorof ói giyé goi, iman bigiri giyé goi. Koumore zindilla goríbo gorókkoi tuáñrattú íba feth no fure, ador muhábbot no lage, tuáñrar hotá óile feth boron, zed boron. Etó boro akbor munafek, iblis, cóitan, Firaun, nomrud ókkol tuáñra. Nizor koumore nize hoddúr gorí di, sisiyanor buzíso. Ere Bangladecor hókumotor hotá yó hoó no farer, oinno oinno hókumotor hotá yó hoó no farer. Añí nize zodi icá Allaré no dorai di óile, Allaré eri di félai di óile, Allaye hoó de añí toré eri di félai. Hotá buzíla né? تلك حدود الله. Allaye hoó de tui añár hududore thelibi, añí toré eri di félai. لا تقربوا الزنا. Allaye hoó de tui zenar dháke dó no zabi. Beci mozlum, añára Ruáingga lajiinor bútore, añára refugee bútore, añára Hár ekkán cizor muhtáj ói giyé goi, añára de asé mozlum ói giyé, añára Bormar hókumote lati maijjé. Lekin añára háre lati marir? Yián ekkán gorí kiyal gorí sai. E video gán fúni saiba, video fúnile de asé, beggún buzí fariba. Allaye hoçé wada raikké de, Allaye háre modot goríbo hoiyé de, Allaye háre sahara dibo hoiyé de, Allaye háre nosrot goríbo hoiyé de. Cín beggún ar bútore asé. Hotá buzíla né? Ere zeçé zai héçe beizzoti, Malaysiat beizzoti, Saudi Arabot beizzoti, ze zagat zai hé zagat Rohingya beizzoti, Bangladecot beizzoti, Pakistanot beizzoti. Kiyólla? Zetará niki dinoré buzé, Allar hókore, Allar sifatore sini faijje, buzi faijje. Allah tabarak wa taala formadde hondilla, "إنما يخشى الله من عباده العلماء." Añár ulamaye añáre sini faijje, añár ulamaye añáre buzi faijje, añár ulamaye añáre sifator sáte buzi faijje. Híndilla ulama zodi se dairor baáre giyé de óile corom lage de hotá, Allah gorí de, gairot aiyé corom lage. Hotá buzíla? Beci begairoti hotá. Beçi nizottú táki baade ar zonor beçi loi de asé, tui de asé, dinot duijja zobordosti rape goijjós de óile, í mamala kene bol lage? Biyada maincé rape goille direct ibar ore kotol no, ibare fattór mari mari felaito hoile. Fattór mari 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 felo. Toziya di maro ibare. Kotol óibo de cúp gori, indicin uggwá mari di cúp gori kotol goriba. Ite hoiddo no fare. Lekin rape gori di ibare hindilla no. Há, dóñr dóñr fattór ani, muththé muththé fattór ani, ani, boro boro therap dola goro. Itara fattór mari mari felo. Allar torfóttu yián elan. Hotá buzíla? Tóile am tor por endilla zodi zulum zodi se Rohingyar kemot ódde óile, añára ódde ki añára mozlum, añára mozlum, añára mozlum, hoçé mozlum? Há? Añára mozlum na? Ke mozlum de añára? Bormar hókumote de gosi faijjil de Rohingya koumore. Hono dece no gosé de no ne? Malaysia ma so dud dud sese, Saudi Arab so dud dud sese, Bangladesh so dud dud sese. Zere bazo. Kiyólla? E Rohingya koum in hindilla. Añára onorar adot bála óileyo hása beci bura añárar. Adot gom óile ki óibo? Hása beci bura. Añárar hása beci háraf. Añárar hása loi de asé, añára beci dure zargói. Ín añára no dekír. Hotá buzíla? Video gán fúniso, buzíbolla kucíc goijjó. Islamor din hoóde ibá ki? إن الدين عند الله الإسلام. Din hoóde ibá ki? Din hoóde ibáre hoddúr hefazot goré? Lak lak nobi kotol ói giyói. Din hoóde ibá age fise ói no fare. Añárar Rohingyar koume de asé dinor hududor uddá théli. Dinor hududor de asé mela mari. Zena am gorí felaito saádde. Ei huzur kemor maze lajin. Hotá buzíla né? Mozlumor bútore híndilla zulum gorédde óile, añáralla Allar modot zahir óibo, Allar nosrot añárar uore aibó. Há, bout dhila gorí faribá. Lekin Allar nosrot hoóde ibá, Allar modot hoóde ibá, beca beci boro hotá. Hotá buzíla né? Allar modot hoóde ibá, Allah subhanahu wa taala endilla kader kudrot. Allar zat hakiki, Allar sifat hakiki. Allattú honó muckil. Allah subhanahu wa taala asmanore foida goitte arekkán asman saá no foré, zobin foida goitte arekkán zobin saá no foré, far foida goitte areggwá far saá no foré, doriyare foida goijje arekkán doriya saá no foré, insan foida goijje areggwá insan saá no foré, boiyarore foida goijje ar hodún boiyar saá no foré, thánda gorom foida goijje saá no foré. Allah híndilla kader kudrot. Allaye sailé uggwá uggwá far fúñcor faáitte gola bedde no laibo, háñsat uddá no bazibo. Allaye híndilla kader kudrot. Allaye híndilla fare. Híndilla Allar hukumore añára de asé híndilla ducó torot gorí felai diyé óile. Híndilla Allar hukumore de asé añára no mani diyé óile. Añára hoddúrot así? Añára mozlum niki? Zulum añáráre Bangladece gorédde né? Há? Buzí faijjó né? Allah tabarak wa taala ze niki Allar hókumore manibó, Allaye hoiyé dé ki, duniyar mazé cánti ata gorí, moror bade mui toré kamiyabi dim. Zodi se mor hókumore, mor dinore, mor hududore tui thaillos dé óile, duniyar mazé ocánti, moronor bade jahannam. Hotá buzílen? Beci boro hotá. Añára de asé mozlum, añára de asé, añáráre Bormar hókumote lati maijjé, Moge lati marer. Ó, sudugga sudur añárar Ruáingga ókkol, tuáñrare Bormare lati mari bout thíkot rakkír. Uzu accíla. Tabbegiri goilleyó, héçe yó kissú zulum goijjé deri. Lekin héçe onoráre de asé, añáráre Bangladecor mazé de asé, ebbare musolmanor bútore, eçe dó samnor, Malaysiar mazé ebbare Islamic Trek, Jomhuriyatul Islami Malaysian, héçe añárar samnor, Jomhuriyatul Islami Bangladesh, héçe añárar samnor. Hoçé somoi añára mozlum niki? Há? Nize zulum gorí din no dekír, ar zone zulum gorí din dekír. Tudin tudan. Endilla honodin ói no fare. Allar nezam asé siyan nai. Allar cáne onuzulum asé siyan nai.